Who say your father will die this year? Who say your father will never make it until lifetime? Who say your father will not buy house? Who say your father will not buy car? I pray to you that watching this video, may your father buy his own house in this year. Who say your time will never come until you die? Who say you will never make it until your lifetime? Who say you will pass by you this year? Who say you will not make it in this year? May that person live long to witness your prosperity and your blessings in Jesus' name. Who say you will die before this year will end? Who say will go by, will go by? Who say you will not make money until you die? Who say you will not make your family proud? I pray to you that watching this video, may that person live long to witness your prosperity and your blessings in Jesus' name. My sister, who say you will not make it in life? My brother, who say you will not make it in life? My sister, who say you will not buy car? My brother, who say you will not buy car? May that person live long to witness your prosperity and blessings in Jesus' name. Who say you no go make your family proud? Who say you no go bring better to your family? Chai, who say you no go buy your mother a car? Who say you no go buy house for your mother? May that person live long to witness your blessings and prosperity in Jesus' name. Who say your mother will die this year? Chai, who say your mother will never see better? Who say your mother will never make money? Who say your mother will never make it in life? I pray for you that's watching that video. May all their wish turn to blessing in Jesus' name. Amen. If you believe, share and repost this video.